Shalom bien-aimé, quoi de plus juste ce matin que d'adorer l'Éternel avec le psaume 136 qui revient encore et encore sur la miséricorde de Dieu. Je t'invite pendant que nous faisons cette lecture à réfléchir effectivement à tous les actes glorieux de l'Éternel et qui méritent effectivement que nous puissions l'adorer, le célébrer et l'honorer pour le Dieu miséricordieux qu'il est. Voici ce que nous dit le psalmiste dans le psaume 136. Louez l'Éternel car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Louez le Dieu des dieux, car sa miséricorde dure à toujours. Louez le Seigneur des seigneurs, car sa miséricorde dure à toujours. Celui qui seul fait de grands prodiges, car sa miséricorde dure à toujours. Celui qui a fait les cieux avec intelligence, car sa miséricorde dure à toujours. Celui qui a étendu la terre sur les eaux, car sa miséricorde dure à toujours. Celui qui a fait les grands luminaires, car sa miséricorde dure à toujours. Le soleil pour présider au jour, car sa miséricorde dure à toujours. La lune et les étoiles pour présider à la nuit, car sa miséricorde dure à toujours. Celui qui frappa les Égyptiens dans leur premier-né, car sa miséricorde dure à toujours. Et fit sortir Israël du milieu d'eux, car sa miséricorde dure à toujours. À main forte et à bras étendus, car sa miséricorde dure à toujours. Celui qui coupa en deux la mer rouge, car sa miséricorde dure à toujours, qui fit passer Israël au milieu d'elle, car sa miséricorde dure à toujours, et précipita Pharaon et son armée dans la mer rouge, car sa miséricorde dure à toujours. Celui qui conduisit son peuple dans le désert, car sa miséricorde dure à toujours. Celui qui frappa de grands rois, car sa miséricorde dure à toujours. Qui tua des rois puissants, car sa miséricorde dure à toujours. Sion, roi des Amoréens, car sa miséricorde dure à toujours, et Og, roi de Bazan, car sa miséricorde dure à toujours, et donna leur pays en héritage, car sa miséricorde dure à toujours, en héritage à Israël son serviteur, car sa miséricorde dure à toujours. Celui qui se souvint de nous quand nous étions humiliés, car sa miséricorde dure à toujours, et nous délivra de nos oppresseurs, car sa miséricorde dure à toujours. Celui qui donne la nourriture à toute chair, car sa miséricorde dure à toujours. Louez le Dieu des cieux, car sa miséricorde dure à toujours. Seigneur, notre Père et notre Dieu, ce psaume nous donne ce matin de réaliser effectivement que tu as créé toutes choses par amour pour nous les hommes. Et c'est pour ça que nous voyons tout d'abord l'œuvre de la création. Nous voyons comment est-ce que tu as fait les cieux et la terre, comment est-ce que tu as fait le soleil pour présider au jour, la lune pour présider à la nuit. C'était parce que, Éternel, tu étais soucieux du bien-être de l'homme. Tu es allé au-devant des besoins de l'homme et tu as fait toute la création pour répondre aux besoins de l'homme. Et pour cela, nous t'adorons, Seigneur, parce que nous comprenons, Éternel, combien ton amour pour nous est grand. Ce n'était pas parce que nous étions méritants, mais c'est simplement parce que, Seigneur éternel des armées, ton amour va au-devant de nos faiblesses. Tu as tout fait afin que nous soyons à l'aise, afin que nous soyons heureux sur cette terre des vivants. Et jusqu'aujourd'hui encore, nous pouvons témoigner, ô Dieu, de la perfection de tes œuvres. Seigneur, ce soleil qui n'a jamais failli, dont la luminosité n'a jamais diminué. Seigneur, tout ce que tu as fait continue de demeurer intact et de servir à nos besoins chaque jour. Et pour cela, nous te disons merci. Nous te disons merci, éternel des armées, parce que nous voyons combien est-ce que tu t'es levé en faveur de ton peuple Israël lorsqu'ils étaient opprimés, Seigneur, par des plus forts et des plus puissants, que tu ne les as pas laissés être les proies de l'ennemi, mais tu les en as délivrés à main forte et à bras étendus. Et pour cela, nous te disons infiniment merci, parce que nous comprenons que tu es le Dieu qui combat pour nous, Seigneur, encore aujourd'hui. Éternel, tu ne nous laisses pas entre les mains des puissants de ce monde, mais tu nous en délivres toujours. Tu nous en délivres toujours. Et nous te disons merci, parce que peu importe, Seigneur éternel, combien de temps peut durer notre humiliation, nous voyons que, Seigneur, tu ne restes pas insensible. Tu ne permets pas que l'opprobre, que la honte, que
l'humiliation soit notre partage à toujours, mais autant opportun, autant fixé par toi, Éternel, tu te lèves pour nous délivrer de nos oppresseurs. Seigneur, tu ne restes pas insensible à nos manquements. Et si nous voyons combien est-ce que tu es le Dieu qui pourvoit à nos besoins. Et aujourd'hui encore, quand tu nous parles de ta miséricorde, Seigneur, nous choisissons de te faire confiance parce que c'est vraiment un choix de vie. Nous choisissons de garder le regard fixé sur toi. Nous choisissons de te célébrer, de t'adorer, de t'honorer, de proclamer le Dieu que tu es. Dieu grand, Dieu capable, Dieu pourvoyeur, Dieu puissant, Dieu amour, Dieu miséricordieux, Dieu compatissant. Nous choisissons, Seigneur, de garder le regard éternel fixé sur ce Dieu qui ne se lasse pas de nous faire du bien. Seigneur, nous ne pouvons pas énumérer toutes les raisons que nous avons de te louer, de t'adorer, mais simplement ce matin, nous voulons répandre nos âmes devant toi et dire, Père, à qui d'autre irons-nous? Tu es le Dieu qui a les paroles de la vie. Nous te disons infiniment merci pour tout ce que tu es et pour tout ce que tu ne cesses de faire pour nous, pour nos proches, pour ton Église, pour nos nations. Seigneur, reçois gloire et honneur dans le précieux nom de notre merveilleux Sauveur et Seigneur Jésus-Christ. Amen. Shalom, bien-aimé.